بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала Шех кхерчаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву, Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадоладо вай вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе, АллахӀ Дала кхайкхам беш боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хила шуна, وقولوا قولا سديدا, дика дош, бакъ дош, хаза дош, нийса дош олуш хила шуна. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, ويغفر لكم ذنوبكم, къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан Элчанна муьтӀахь хиларг, فقد فاز فوزا عظيما, боккха толам баьккхина цо шена. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Тахана вайна тӀебеана болу бутт шарахь цкъа бен богӀуш бацахь а, делахь а эзар батталла гӀоле бутт бу. ХӀунда аьлча шена чохь а эзар батталла гӀоле буьйса йолуш бутт бу хӀара. Беркате бутт бу хӀара. ТӀаккха хӀара бутт, мархи бутт кхабар Ӏалашо хӀун ю те аьлча, вай Делах кхоьруш хилийта ю-кх. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала Шен сийлахь долу Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا бохуш дерг иза кхайкхам бу. يا хьарф нида ду иза, кхайкхам. أيها الذين آمنوا, вай ду-кх мунада эр ду цунах, кхойкхуш берш бу-кх уьш. И кхойкхуш берш тайп-тайпана хуьлуш бу Къуръан чохь. Ша цхьаъ стаг хила тарло иза, масалан, يا إبراهيم аьлла ду, يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك. Я керста стаг хила там бу иза, يا أهل الكفار لا تعتذروا اليوم. Я ахӀлул китаб хила тарло иза, يا أهل الكتاب аьлла. Делахь хӀокхахь вайга кхойкхуш ву-кх АллахӀ Дела, يا أيها الذين آمنوا аьлла. Муъмин нахе. Вай ду уьш. Вайга кхойкхуш ву иза. Вайга боху цо иза. Цундела Ибн МасӀуда, вай хьалха ма-аллара, يا أيها الذين آمنوا аьлла хезча, лерг диллале ладогӀа аьлла цо, хӀунда аьлча цхьа амар ду хьоьга деш Дала, и де аьлла. Я цхьа нахӀий ду хьуна АллахӀ Дала доьхкуш, и ма де аьлла. АллахӀ Дала де аьлларг вайна пайденна ду, ма де аьлларг вайна пайденна ду, вай ца дахь. Цундела даимана вай тидо йойтуш хӀума ду хӀара, ладогӀа деза вай. ХӀокхахь хӀун боху Дала: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Шуна марха кхабар фард дина тӀедиллина шуна боху. الصيام боху цо. كتب عليكم صيام ца аьлла, الصيام аьлла, и марха довза а довзуьйтуш. ХӀунда боху АллахӀ Дала иштта? Дера боху, и марха бохуш долу хӀума хӀокху бусулба динехь керла деана дац иза, хӀинццалц а уьш бусулба дине бахкале кхаба а кхобуш, довзуш хилла хӀума ду иза. Тахана вай кхобуш санна, бутт кхобуш ца хиллехь, и марха кхобар довзуш хилла хӀума ду. Цундела Дала: «كما كتب على الذين من قبلكم» боху. الذين исм мавсул ю иза, мубхам ю иза. Айя, Хьол хьалхарчарна массо а бохург ду-кх иза, массо а чу лоцу-кх цо. Ахьлул-китаб хилла ца Ӏа цигахь. ЯхӀудаш, жуьгтий, эрмалой, уьш боцуш а, игрекаш хуьлийла уьш, я мисриюнаш хуьлийла уьш, я хӀиндуш, индуш хуьлийла уьш, тайп-тайпана шен убежденеш йолуш болу, тешам болуш болу наххий, иштта даже уьш мушрикунаш, цӀивнашна Ӏибадат деш балахь а, массара а марха кхобуш хилла ду. ХӀунда, كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, шу Делах кхоьрушчарах хилийтархьама. ХӀинца хӀокху меттехь вай хӀокху аятехь ойла йича, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام لعلكم تتقون аьлча, вай кхобур дацара иза? أي على الذين من قبلكم, шул хьалхарчарна а дина аьлла, АллахӀ Дала ца аьллехьарий, вайна кхачам бара цунах. Делахь а على الذين من قبلكم аьлла, шул хьалхарчарна а дара шуна марха кхабар фард дина тӀедиллина аьлла, хӀунда хьахийна иза Дала иштта? Ӏеламнаха цхьаболчара а تسلية لنا боху, ай, вай дог оьцуш. И муха ду тӀаккха, муха кхета деза вай цунах? Ӏарбойн цхьа масал ду, дика масал дац иза. إذا المصيبة عمت هانت аьлла. И массарна а болуш болу бала атта бу-кх олий. И массарна а долуш долу хӀума ловзар ду олу-кх вай я. Вочу хӀуманехь а иштта хета дезаш дац вайна иза. Нагахь санна суна цхьа вон хӀума елахь, суна хӀунда хилла, кхечарна хӀунда ца хилла аьлла хета дезаш дац вайна иза. Делахь хӀоккхахь Ӏеламнаха таслия бохург ду, хьан дог оьцуш. И хьуна биллина Ӏаш бац и мархи бутт кхаба, хьол хьалхарчарна а хилла хьуна иза, хьайна хала ма делахь бохучу санна, цу кепара, нагахь санна бусалба наха алахь, делахь, суна хӀунда диллина и марха кхабар тӀе, суна хьалхарчарна хӀунда ца диллина, вайга и ца алийта аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Делахь а иза нийса дац иза. ХӀунда дац иза нийса? Бусалба наха хьалхарчарна АллахӀ Дала фард дина тӀедуьллийла иза, я ца дуьллийла иза. Дала шайга де аьллачул тӀаьхьа дийр долуш бу уьш. И дийр долуш хилар хьан гойту вайна аьлча, Бадрангахь уьш болчу хенахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца дагахволучу хенахь, иза Пайхамарна тӀаьхьахӀиттина болуш болу мухӀажирунаш, ансараш аьлларг хӀун ду? Муса-пайхамарега цуьнан тӀаьхьахӀиттинчара аьлларг хьоьга оха эр дац хьуна, аьлла цо: اذهب أنت وربك فقاتلا ونحن هاهنا قاعدون. Хьо хьайн Деле гӀагӀой тӀом бе, тхо хӀокху меттехь хевшина Ӏийр ду хьуна, аьлла жуьгташа. Амма шаьш: اذهب أنت وربك فقاتلا ونحن معكما مقاتلون. Хьо хьайн Деле гӀой тӀом бе, тхо шуьца тӀом бийр болуш ду шуна, алий, и аьлла бусалба наха. И хьалха дӀабаханчара хилийла иза, я ца хилийла иза, бусалба наха кхобур долуш дара иза. Делахь уьш хьахабар бахьана хӀун ду? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀара марха хӀокхул сийлахь Ӏибадат дац. Сийлахь бутт бу хӀара. ХӀара дозалла, хӀара сийлалла беа царна хилла ца Ӏаш, хӀара сийлалла шуна ю шуна. Царна хилларг ю шуна, царал сов ю шуна, аьлла, вайна кхаъ боккхуш ду иза. ШолгӀа маьӀна хӀун долу цигахь, على الذين من قبلكم аларра, и пайхамарша берриге динехь цхьа вежарий хилар, цхьа дин долуш. И маьӀна долу вайн цигахь. لعلكم تتقون аьлла, لعل الرجاء ю, догдар ду иза. АллахӀ Делера, субхьанаху ва таӀала, لعل аьлла деанехь, иза АллахӀ Делера дац. АллахӀера аша дахьара иза, шуна хетахьара, шу хилахьара бохуш долу хӀума АллахӀехь ма дац иза. АллахӀас хила аьлларг хуьлуш ду, субхьанаху ва таӀала. Делахь и раджаъ, и дог хьенан догӀуш ду, вай ду и дог дан дезаш дерг. Хьанна? Делах кхоьручарах хилар. Дика ду, тӀаккха муха хир ду вай? ХӀокху баттахь Делах кхоьручарах муха хир ду вай? Аьлла, хаттар ду, хьан луш долу хаттар ду иза. Ца тешалуш хаттар дац иза. Масалан, ИбрахӀим-пайхамара: «أرني كيف تحيي الموتى», аьлла-кх. Ахьа велларг денна муха во, гайтахьа шена, аьлла цо АллахӀ Деле. Цхьаболла хӀокху дин гӀийлалла йолуш болчу наха, и хӀунда аьлла цо, теша вацара и бохуша, хаттарш до. ИбрахӀим-пайхамарс аьлла ма дац: «أرني هل تحيي الموتى», ца аьлла цо. «أتحيي الموتى», ца аьлла цо. Ахьа велларг денна во я ца во ма аьлла хаьттина ма дац ИбрахӀимас. И денна во я хууш ду цуьнан. Делахь а, муха денна во аьлла хаьттина-кх цо. ХӀоккхахь АллахӀ Дала фард дина тӀедиллина вайна иза, кхобуш ду вай иза. АллахӀ Дала динарг, аьлларг дийр долуш ду вай. Делахь и такъва, и Делах кхерар муха кхочур ду вай аьлла, хаттар ду вайна. Цуьнан жоп тайп-тайпана делла Ӏеламнаха. Царах цхьаъ, масалан, довха денош ду вайн. Дийнахь мацло вай я хьагуло вай. Тахана вайна хьалха, масалан, цхьа цӀена такан чохь чекх са гуш долу, цхьа хаза хьагуш хи гича, хьанна дезар дац и хи хӀо довхачу дийнахь? Хьарам ду вайна и хи мала? Дац дера, хьанал ма ду вайна иза. ХӀокху мархи баттахь ма дац вайна иза. Делахь ша хи хьанал ду вайна. ХӀокху дийнахь дегӀан лаамаш хуьлу стеган. Делахь и дегӀан лаамаш Ӏад буьту цо. Мархи бутт бу олий. Хийла мацло иза. Болх бечу хенахь мацло иза. Болх ца беш мацло иза. ЙовгӀа ю олий. Делахь и заьамах ца кхета иза. И заьамах и ца кхетийта верг, и шен дегӀан лаам кхочуш ца бойтуш дерг, и хих и ца кхетийта верг хӀун ду? МуракъабатуллахӀ ю-кх, АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала шена тӀехьоьжуш вуй хаар ду иза. ХӀокху мархи баттахь хьан бакъо йолуш долу хӀума, хӀокху буьззина баттахь хьайна хьанал долуш долу хӀума муха кхетарца, хьо кхиош ву АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа хӀара мархи бутт дӀабеллачул тӀаьхьа хьо хьашт воцуш, хьайна хьарам долуш долу хӀуманах хьо вухакхетийтархьама. Хьо цунах хьо ларлуш хилча, хьо муьлхарг хуьлуш ву? Ал-муттакъи хуьлуш ву-кх, Делах кхоьруш верг хуьлуш ву-кх. Иштта кхиош ду вай АллахӀ Дала хӀокху мархи баттахь. ШозлагӀа хӀун ду Ӏеламнаха аьлла? Вай уггар коьрта мостагӀа шайтӀа ду. «Инна шайтӀана лакум Ӏадуввун, фаттахизуху Ӏадувва», боху Дала. И шайтӀа шун мостагӀа ду шуна, цуьнах шайн мостагӀа делаш шуна аьлла. И мостагӀа дуй хаьа вайна массарна, делахь цуьнан мостагӀа деш берш кӀезиг бу. И шайтӀана вай Ӏехо некъаш дуккха а ду, царах цхьаъ дукха яийтар ду. Яам дукха яийтар. Цхьа дозан дехьа а ваьлла, хьоьга яам яийтар. Хьоьга дозан дехьа а ваьлла яам йиъча, адамина наб ян дог доху. Хьоьга дукха наб яйта а лаьа шайтӀана. ГӀуллакх доцучу хьежа а дог доху, хьан бӀаьрг ларбайта безаш бу, бусалба дино хьоьга ларбе боху, делахь хьоьга гӀуллакх доцучу хьежийта лаьа шайтӀана. Хьоьга ца оьшуш долу къамел дайта лаьа шайтӀана. Хьо гӀуллакх доцучу лелийта лаьа шайтӀана. Делахь хӀокху мархи баттахь и пхиъ некъ дӀакъовлуш бу хьуна. Масалан, АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан, гӀуфира лаху ма такъаддама мин занбихи», боху. Мархи бутт кхаьббарг, ийман долуш, АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш волуш, дӀадахана долу къиношна гечдеш ду-кх цуьнан аьлла. И мархи бутт кхобучу хенахь, хьо вуззалц юуш кхобуш ма бац иза, меца а волуш кхобуш бу иза. Ай, хьан дегӀан дола дан Ӏамош ду хьуна хӀокху мархи батто. Дозан дехьавала Ӏамош дац хьуна. Хьан юурш йолу хӀуманна тӀехь дола дан Ӏамадо хьуна хӀокхо. Эхь еш йолу набарна дола дан Ӏамадо хьуна, хӀунда аьлча: «Ман къама Рамадана иманан ва ихтисабан, гӀуфира лаху ма такъаддама мин занбихи», аьлла дера Делан Элчано. «Ман къама» бохург къиям бохуш долу дош, деа таравихь дина ца Ӏаш, иза мархи баттахь АллахӀ Далла Ӏибадат дарца, ламазаш дойла ахь, зикр дойла ахь, Къуръан доьшийла ахь, и ша дерриге Ӏибадаташ дарца денна дар, и де, и буьйса, иза къиям ду. Цу кеппара и мархи бутт АллахӀ Дала ма боху, и кхобуш хилахь, АллахӀ Дала дӀадахана къиношна вайна гечдеш ду боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И мархи бутт кхобуш волуш, и Ӏибадат деш волуш, иза даимана иза Ӏибадат саний волуш гӀуллакх доцучу хьоьжур дац адам. ТӀаккха шен бӀаьрг ларбан Ӏамадо цо цуьнан. ХӀунда аьлча: «Ан-назару сахмун масмумун мин сихами иблис», боху Делан Элчано. И хьажар шайтӀана пханах цхьа бан боху иза, боху цо, дӀовшех болуш болу. Делан дуьхьа и ца хьош Ӏад Ӏийнарг шена хьарам долуш долу хӀумане, даг чохь ийман марзо хаалур ю хьуна цуьнан аьлла. ХӀокху мархи баттахь вай аьтто кхочуш, аьтто хуьлуш хӀума ду иза. Вай далуш долу хӀума ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, совнах къамелаш вайга ца дайта хӀун аьлла вайга? «Куллу Ӏамали бни Адама лаху илла ссавм», боху. Массо а Ӏамал адамо еш йолу, цуьнан ю-кх марха доцург. Марха АллахӀ Делан дац ткъа, АллахӀ Делан дуьхьа деш дац хӀара. Ду дера. Делахь хӀунда аьлла иза АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Я Дала шен хьадисул къудсехь хӀунда аьлла иза? Цу хьокъехь Ӏеламнаха дуккха а къамелаш дина, цхьа а рияъ хӀокху мархин баттахь юкъа ца догӀу дера, я цӀена Делан дуьхьа хуьлуш долу дера хӀара Ӏибадат. Делахь вай ойла йича, цхьаболу Ӏеламнаха тидайина хӀума ду хӀара, Адам-пайхамар дуьйна вай замане кхаччалц я къематде кхаччалц цхьаьллиг вара цхьана адамо кхечу адамана марха кхобуш Ӏибадат дина дац. Делахь адамма, иза адаман герга дахархьама ахча дала тарло цо, иза адаман гергара дахархьама рукуӀ дала тарло цо, иза адаман герга дахархьама сужуд дан тарло цо, хуу дан тарло цо адаман герга, делахь адаман герга доьдучу марха кхобур дац цхьаммо а, я кхаьбна а дац. Марха даимана цӀена Делан дуьхьа хилла ду. ЦӀена АллахӀ Делан дуьхьа хилла ду марха кхабар. Цундела и марха шен ду боху Дала. «وأنا أجزي به», цуьнан ял ша лур ю шуна боху. Нагахь санна хьан марха а долуш, хьуна цхьаъ лийнехь, я хьоьх цхьаъ лата гӀиртича, ахь алийла боху: «إني صائم», со марха долуш ву-кх. Ай, Ӏад тӀе боху хьоьга. Совнах къамелаш ма де боху хьоьга. Кхечу хьадисехь: «لا يرفث ولا يصخب», аьлла ду. Ар-рафас бохург Дела реза воцуш долу, оьзда доцуш долу къамел ду иза. Ас-сахаб аьлча, оьгӀаз ваханчохь мохь хьоькхуш деш долу къамел ду. Я иза, я важа хьайгара ма далийталахьане боху. И Дела реза воцучу хӀумах юхаволуш ву хьо, хьайн марха дуй хаьий, юхаволу хьо и цу хӀуманах. Цундела хӀокху мархин батто кхиош ву. Стенна кхиош ду хӀокху мархин батто? Делах кхоьручарах хилар. Вай дегӀан дола дан, вай маттан дола дан, вай бӀаьрган дола дан кхиош ду хӀокху мархин батто. ХӀара мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа кхидӀа хӀокху дегӀана дола дан дезаш ду вай. Нагахь санна и хьанал долуш долу хӀума вай Ӏаддуьтуш хилча мархин баттахь, мархин бутт дӀабаьлча, хьарам долуш долу хӀума Ӏаддиттане дитта дезаш ду вай. ТӀаккха муттакъинашах хир ду вай, АллахӀ Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.